kaya lumuntur dingin raga cipta jiwa rasa kaki ing kono lamun tinemu tandha nugrahaning manon. Pangeran Kerajaan Yogyakarta mengundurkan diri dari singgasana Kerajaan Yogyakarta dengan alasan tidak bisa bertemu dengan orang-orang yang sesungguhnya di luar sana. Alasan yang tidak bisa diterima oleh akal sehat ayahnya Raja Hamengkubuwono ke-7. Pada saat itu tentunya tidak diizinkan, sebab Pangeran Bendoro Raden Mas Kuntiarmaji adalah pangeran yang paling disayangi sejak masa kanak-kanak hingga dewasa dan dikenal paling kaya raya. Namun perjuangannya untuk melepaskan diri dari lingkungan keraton yang menurutnya di dalam keraton hanyalah bertemu yang disembah, diperintah, marah, dan minta terus berlanjut. Kekecewaannya untuk bebas bisa bertemu dengan orang-orang di luar sana tak kunjung redam. Keinginannya untuk mengundurkan diri menjadi seorang pangeran dari lingkungan keraton bisa dipenuhi ketika ayahnya telah wafat. Dikabulkannya permohonan itu oleh Sultan Hamengkubuwono ke-8, kakaknya sendiri, dengan syarat mau menerima uang setiap bulannya sebagai pertanda bahwa Bendoro Raden Mas Kuntiarmaji adalah keluarga keraton. Itu pun Government Hindia Belanda yang masih kuat menjajah bangsa Indonesia mengawasi dengan ketat gerakan di luar istana Bendoro Raden Mas Kuntiarmaji. Setelah menolak uang pesangon yang diberikan Government Hindia Belanda dan dicurigai sebagai anarkis yang tidak mau tunduk kepada pemerintah dan ingin membuat gerakan merdeka dari penjajah. Kula nuwun. Oh, nggih, monggo, langsung mlebet mawon. Monggo, pinarak iki.
Para matur kiwagiman badhe nyuwun pirsa sejarah utawi mula bukanipun Ki Gedhe Mringin utawi Ki Ageng Surya Mentaram sumondhok utawi mapan wonten laladan Kroya Mringin menika dos pundi Ki? Ki Ageng Surya Mentaram menika setunggaling putra Ratu Sri Sultan Hamengkubuwana ingkang kaping 7 Ngayogyakarta. Panjenenganipun boten marem gesang wonten kraton jalaran boten nate kepanggih tiyang. Panggihipun namung sembah perintah Alem Srengen. Nalika semanten nyuwun pamit dhateng Keng Rama Sri Sultan Hamengkubuwana kaping 7 ananging boten kepareng. Kanjeng ramanipun seda taun 1921 menika kagantos Sri Sultan Hamengkubuwana ingkang kaping 8 menika Ki Ageng Surya Mentaram nyuwun idin malih medal saking kraton. Lajeng dipun keparengaken. Lah, sasampunipun dipun keparengaken Ki Ageng Surya Mentaram milih manggen wonten Kroya Mringin. Nalika semanten piyambakipun madosi tiyang mboten nate kemanggih. Ngantos taun 1900 selangkung Ki Ageng Surya Mentaram menika nikah kaliyan putranipun Patih Danurja lajeng dijak wonten Kroya Mringin. Lah, sasampunipun lumampah taun 1917 Ki Ageng Surya Mentaram nembe kepanggih ingkang dipun padosi. Lajeng ing wanci dalu menika Ki ambakipun ngendika dhateng garwanipun bilih ungelipun ngaten. Bu, saiki wis ketemu sing sak prana sak prene tak goleki. Aku saiki wis pethuk wong. Sing jenenge wong kuwi jebule ya si tukang ora puas, tukang nesu, tukang bingung sak piturutipun. Inggih menika tiyang ingkang saiki wujude Surya Mentaram. Aku wis adu arep karo Surya Mentaram. Arep apa meneh? Aku mung kari njajaki. Aku ora bisa mati. Lah Surya Mentaram ora puas sebabe apa? Nesu sebabe apa? Iki ya mung kari dijajaki lan diteliti. Nah, kados ngaten lajeng Ki Ageng Surya Mentaram sasampunipun ngendika kalian semahipun menika Ki Ageng Surya Mentaram ndamel tulisan-tulisan ingkang berupa syair utawi tembang mocopatan. Titi surasaning tempung Desa Kroya bawah Mringin Katandan Surya Mentaram Oktober tanggal ping kalih 1900 miwah 28 sampun titi. Kiwagiman suwan kula prasasat kadi pikantuk sunare Gusti minanipun anggen kula miterang palengganipun Ki Ageng Surya Mentaram wonten Mringin sampun pikantuk damar sampun pikantuk penjelasan ingkang langkung gamblang saking panjenenganipun Ki Wagiman. Terus intinipun sedaya nika wangsul dhateng ati kita sedaya wangsul dhateng jati diri kita sedaya. Intinipun kula matur nuwun sanget mugi-mugi menika saged damel pepadang tumraping kula dalah generasi penerus yang mapan wonten Mringin. Matur nuwun nggih, ngoten rumiyin kula nyuwun pamit, nyuwun berkahipun pinangan slamet lamah kula. Nggih, monggo nderekaken sugeng tindak mbok menawi wonten margi mboten wonten alangan menapa-menapa. Sekitar lewat tahun 1921, Bendoro Raden Mas Kudiarmaji berjalan menaiki kereta dari Yogyakarta
Muntilan, Magelang, Ambarawa, Tuntang, Meringin, Kedung Jati. Dan Bendoro Raden Mas Kudiarmaji berhenti sebelum stasiun Kedung Jati, tepatnya di Meringin. Dan membeli tanah kebun di Dukuh Kroyo, juga membeli tanah sawah di daerah Tuntang. Di Dukuh Kroyo, Meringin inilah pada tahun 1925 yang dijadikan tempat tinggal dan bertani. Tanah kebun yang cukup luas, sekitar 17 hektar, terdiri dari pegunungan. Sebelah selatan tanah rendah, ada sungai kecil, dan di tepi sungai itu ada sumur dangkal atau belik yang tidak pernah surut airnya walau dalam keadaan musim kemarau. Di tanah yang datar itulah dijadikan rumah kediaman Bendoro Raden Mas Kudiarmaji sekeluarga. Ada 3 rumah sederhana dengan atap genting, dinding gedek yang diatur sedemikian rupa menyerupai huruf U. Terdiri dari rumah utama ruang tamu, rumah yang kedua sebagai rumah utama, dan ketiga sebagai dapur. Yen ku mulih cilik, untun kok nggih ndang kula punaken pindah Yogyakarta dulunipun. Lanjut dadi mun mboten ngerti. Punaken rangke ngene yang Kanjeng ora iso amarga ngene kumpule niku kula tasih sekolah teng Royo nika. Kula tasih dituntun nang dijalu. Kan jeneng Jumling Selaka niku nggih napa kula nggih. Yen pangapunten nggih. Kula niku nembangi niku kelingane rong anu tok. Lagune niku mangetan niku. Sampun kalawan wonten ngono kuwi. Ndangro eneng pinggir dalan. Dalan wis nang sebenaiku. Di rumah ini pula lah Bendoro Raden Mas Kudiarmaji pada tahun 1927 menemukan apa yang selama ini dicari-cari, yaitu sosok diri sendiri yang bukan bataniah, bukan ketubuhan ataupun benda, yang bernama Ki Ageng Suryo Mentaram. Sejatining diri yang selalu mengiringi di dalam kehidupannya, karena merasa sudah menemukan apa yang dicari, maka sejak saat itu Ki Ageng Suryo Mentaram sudah tidak lagi mencari-cari karena sudah menjumpainya. Semenjak itu pula Ki Ageng Suryo Mentaram tinggal menjaga kemanapun dan dimanapun. Selesai Perang Dunia Pertama pada tahun 1918, negara-negara dunia di luar sana mengalami krisis yang sangat parah, termasuk Belanda. Semua dialami baik negara yang mengklaim menang ataupun yang kalah. Semua mengalami krisis komunikasi global. Bangsa Indonesia yang gemah ripah loh jinawi pada saat itu dalam cengkraman penjajah Belanda. Yang begitu akut tentunya belum tahu yang menyadari secara global. Sebab informasi-informasi dari luar tentunya disembunyikan pihak penjajah Belanda. Namun para intelektual bangsa Indonesia yang masih didominasi para kaum petinggi Kesultanan Keraton Yogyakarta tidak tinggal diam. Pada waktu pendudukan Jepang, Ki Ageng Suryo Mentaram berusaha keras untuk membentuk tentara karena mempunyai keyakinan bahwa tentara adalah tulang punggung negara. Hal ini dikemukakan Ki Ageng Suryo Mentaram dengan 4 serangkai adalah Bung Karno, Bung Hatta, Kiai Haji Mas Mansur, dan Ki Hajar Dewantara. Dasar untuk tentara adalah jimat perang. Moto ini diceramahkan Ki Ageng Suryo Mentaram kepada masyarakat Indonesia di mana-mana. Kemudian dipopulerkan oleh Bung Karno melalui pidato-pidato di corong radio. Maka
jimat atau ilmu perang disebarluaskan di kalangan masyarakat sehingga membangkitkan semangat berani mati demi kemerdekaan, demi lepas dari penjajahan yang sekian ratus tahun lamanya. Pembentukan tentara dari gagasan Ki Ageng Surya Mentaram itu adalah sukarela, dan ternyata masyarakat Indonesia yang mendaftar sebagai relawan sangat banyak. Lalu kemudian namanya dirubah menjadi Tentara Peta Pembela Tanah Air. Dan pada waktu berdirinya Tentara Peta, Ki Ageng Surya Mentaram memimpin perang gerilya dengan nama Pasukan Jelata. Setelah Indonesia memproklamasikan kemerdekaannya, inilah Tentara Peta menjadi cikal bakal Tentara Nasional Indonesia. Pak Rustam, sak dangunipun Pak Rustam nderek ndoro Kanjeng Ki Surya Mentaram utawi Ki Gedhe Bringin, napa mawon ingkang panjenengan mangertosi tentang Ki Ageng Surya Mentaram utawi Ki Gedhe Bringin, Mbah Rustam? Mboten nate ngaji rasukan niku mboten nggih kaos blong kali kathok kolon cekak putih. Sekali beto sidang niku kawung, dari kawung namanya jangan nak rien. Nggih. Ini mboten namun sampurke lempit sampurke ngoten mawon. Oh nggih. Pun beto ketung mboten nate. Padahal nggih. Nah, ini kan tugi beringin ini kan tidak mawon. Lah jaman riyen turene kan dikengken tiyang ngoten niku. Kan nggih tiyang mlampah rek tiyang kene nggih. Ngibu-ibu mboten kados tiyang ageng lah. Nggih, nggih. Niku turene niku wonge nggih dikengken tiyang utak wineh kacang ngaten disadi ngaten niku sampun piyambake dugi pondok seneng nggih sing kengken niku nggih nyembah-nyembah wong mboten kersa nak dolo Kanjeng. Nah, mriku niku lelono nggih. Kok niku mbun kula niku saged nggail makan. Turene nggih tugas nggih boten. Ngoten turene niku. Tapi ngantos beberapa hektar kan. Kalau 12 hektar. Dadi mriku nggih lelono teng mriku nggih. Nggih tani nggih anu ngoten nggih. Boten. Mboten nggih. Boten. Nggih tani nggih ngopake. Oh ngoten nggih. Ngopake. Karena bon sing ringin nginggil niku kan turun petruk gunung Mejing niku kan tengene kan gunung Mejang. Oh sing mejing niku kangge mejang ngoten nggih. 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 Sak saniki sing kan ringin niku. Nah, ringine tembi mawon bukan pun gadane pun kagungan itu kan niku Bumaka niku. Kang wonten mejing, wonten ringin, watunipun itu Mbah. Sela niku kangge mejang-mejang nggih. Terus mriku kan salain wonten petilasan kan wonten sendangipun Mbah. Sejarah sendangipun sak pangertosane panjenengan pripun niku Mbah? Sendang. Sendang nggih, blik niku. Sendang niku menawi nggih toyane nak yang tebih niku menawi nggih berguna. Soale nek yang jero mriku niku mesti beto toya ing mriku niku beto asul. Nek tiyang mriki mboten biasa nggih benar nggih. Sak emute panjenengan bentuke daleme Ki Surya Mentaram waktu semonten kados pundi, Mbah? kados kan kula niki biasa. Biasa nggih. Nggih. Terus Nah sing batukan sing kidul nika nggih. nika kalih. Nggih. Terus gang malih nika sing lain nika setunggal. Nah sing kidul kan kalih namine Jakur ngoten. Nggih. Nika gang sekedhik nika kotang cedak nika kaya klore nika. Nggih. Iya daleme malih. Wone turene iki ngedek ketoprak napa? Oh, wonten mriku niku. Nggih. Wonten nggih Surya Mentaram niku. Nggih. Begitu penting keterlibatannya pada proses perjuangan kemerdekaan Indonesia, maka tempat tinggal di Kruya Blingin dan Yogyakarta, Ki Ageng Surya Mentaram
bolak-balik naik kereta beringin Yogyakarta. Di Yogyakarta, Ki Ageng Surya Mentaram mengadakan sarasehan rutin dengan Ki Hajar Dewantara, Ki Sutopo Wanuboyo, Bendoro Raden Mas Subono, Ki Suryo Dirjo, Ki Sutatmo, dan Ki Suryo Putro. Permasalahan yang dibicarakan adalah tentang bangsa Indonesia pasca Perang Dunia Pertama ke depan. Setelah penyerahan kedaulatan, Indonesia merdeka pada 17 Agustus 1945. Ki Ageng Surya Mentaram terus aktif mengisi kemerdekaan dengan membangun jiwa warga negara. Pada tahun 1957 diundang oleh Bung Karno ke Istana Merdeka untuk dimintai wawasan tentang berbagai macam persoalan-persoalan kenegaraan. Sanggar Seni Jelodoro Laras. Sanggar Seni Jelodoro Laras berada di Dusun Kerandun, Desa Kalijambi, Kecamatan Beringin, Kabupaten Semarang. Sanggar Jelodoro Laras ini berdiri sekitar tahun 2006. Saya sendiri yang menjadi pengasuh di Sanggar Jelodoro Laras ini, menampung beberapa seni yang berada di sekitar Kecamatan Beringin ini, terutama seni pedalangan, seni kerawitan, gak tari, gak campur sari. Pada hari Minggu Pon tanggal 18 Maret 1962 jam 16.45, Ki Gede Beringin atau Ki Ageng Surya Mentaram berhenti mencatat. Tanah kebun seluas 17 hektar di Kroyo Beringin, dan di situ juga ada petilasan yang dahulu dijadikan rumah kediaman bersama anak-anaknya kini sunyi, membisu seolah tidak pernah terjadi apa-apa. Namun di situ ada monumen Jungkring Saloko yang didirikan oleh para relawan pada tahun 2006, dan tidak jauh dari situ sumur dangkal atau bedik dengan air yang jernih masih utuh seperti sedia kala, menjadi pertanda atau bukti atas perjuangan dan jasa-jasa beliau. Samengko ingsun tutur sembah catur supaya lumuntur dingin raga cipta jiwa rasa kaki ing kono lamun tinemu tandha
nugrohaning manah